La France, c'est le reste du monde. Tu vas vers n'importe quelle personne, il n'y en a pas un qui est français. Ils vont toujours mettre leurs origines avant d'être français, alors qu'ils sont français. Ouais, mais moi, je suis vietnamien, algérien, polonais du côté de ma mère, malgache, ivoirien, irlandais du côté de mon père. Mais sinon, tu connais quoi de tes origines? Parce que t'as beaucoup d'origines. Et vu que tu viens de tous ces pays, qu'est-ce que tu connais de tous ces pays-là? Moi, j'ai connu que la France. Bah ouais, donc t'es française. T'es français. Et du coup, ils vont te dire, non, mais je suis citoyen du monde. Bah, va vivre dans l'océan si t'es citoyen du monde. Et là, quand tu leur dis, mais t'es un français, t'es vraiment un français. Ah non, je suis pas français, ça va pas ou quoi? Faut être fier d'être français, non? Regarde, moi, je suis français. J'en suis fier. Vous n'acceptez même pas d'être français alors qu'en réalité vous ne connaissez rien d'autre que la France. Et que lorsque vous allez dans vos pays d'origine, vous êtes des touristes. Vous êtes né en France, vous avez été à l'école en France. La plupart de vos amis sont en France et sont français. Vous êtes français, mettez-le bien dans votre tête. Et la seule façon de vivre ensemble en France, c'est de se sentir français. C'est la base. Et là, on aura un pays fort avec des Français fiers de l'être. Pas des gens qui se divisent et qui éclatent le pays. Alors même si la politique actuelle c'est de la merde, ça veut pas dire que nous on doit faire de la merde aussi. Et c'est comme ça qu'on arrivera à vivre tous ensemble.